Ҫурла уйӑхӗнче ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх вӑйланать. Ҫакна шута илсе синкерлӗ лару-тӑру министерстви пурне те вӑрмансенче ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма ыйтать. Ҫынсене асӑрхаттарма тата вут-ҫулӑм тухасран сыхлама полици ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем йывӑҫ-тӗм ҫитӗнекен вырӑнсене кунсерен хураллаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне лару-тӑрӑва вӑрманҫӑсемпе вӗҫев аппарачӗсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре пушар тухас хӑрушлӑх тапхӑрне ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче йышӑннӑ. Ҫавна май вӑрмансенче тата ун ҫывӑхӗнче вут-ҫулӑм чӗртме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑхӗн йӗркине пӑсакансене административлӑ е уголовлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ.